Ма ваьд, аца Хьусайн тахана, Жамбетов Хьусайн тахана, массеран багахь йолу тема ю иза. ХьастагӀа аца Хьасан Халитови, Абдурахманов Тумсо нисделларг а ца дира ас нахана юкъахь комментировать, в принципе, аьлла дона. Бакъдерг Хьусайнаниг а царна санна дийр доцуш вара со, цо дӀакхаьччул дуьххьара и Шелара маьждигехь къамел дича, иштта цхьа кхеташ дара иза, хӀара шадерг вай хӀокху идейна зене хӀума дуй, но цо цул тӀаьхьа дина долу къамелаш, цо парадехь дина долу къамелаш, цо гӀарт тӀехь догӀуна шен риторика сесаринаг, таханинаг хийца а хийцана, Ахмат — сила России мош бохуш къамел дича, массо а доза хадина ваьлла и таг догӀуна, цу хьокъехь догӀуна, цундела тахана вайн зене ду бохург, хӀара агӀо цкъа цунах хир ву бохург, и дӀахаьдда даьлла хӀума ду иза догӀуна. Цо хьадуьйцуш долу къамел вайн массарна хезна ду иза, вайн нохчийн къам гӀазкхаша дийкъина тӀедала деза бохуш, но хӀинца и нохчийн къам тӀедоьду агӀо ца йина цо догӀуна, цо йинарг, цо шен харжам бина цо догӀуна. ГӀазкхаша хьан бохк берш нахах тӀе а тевжина, шен харжам бина цо. Цундела цу хьокъехь комментарий ас ца яр догӀуна, сайна тӀера дӀадоккху догӀуна, сайн комментарий е бакъо ю аьлла а хета суна. Амма цо Украинехь болчарна зе до ца до, оцу Украинехь болчара шаьш ала деза, масала, Ислам Билакаевс аьлла шайна зе хилла аьлла. Тахана а цигахь ву иза, и царна гӀоле хуур ду, тӀаккха уьш хьекъалца ойлича зе хила там болуш ду. Цунна хӀумаш, цунна зене хила там болуш ду, хӀумаш довза там болуш ду догӀуна. ТӀаккха уьш цунна девзаш хилча, уьш, естественно, зе хуьлу иза догӀуна. А уьш хир ду дац, конкретика уже бухахь болчарна шайна дика хуур ду-кх догӀуна. Иза кхин деха дийца хӀума дац, и доцца хьахо мегар ду, и хӀун ду шуна аьлча, хӀинца тахана юха хӀара хӀума марсадаьлла вайн юкъахь долу хӀума. И Хьусайн цӀа вахарца бехкаш, вовшах бехкаш дахар, вовшах лерар, тӀаккха цхьа шеко йоцуш вай Нохчийчоь маьрша хилар идейна зе ма дуй и таг тахана. Хьалхе дуьйна цаьрца болх беш хилла бац цхьаболчара, цхьаболчара, шена бухахь кхуза Украинехь шена хетарг ца хилча догӀуна, оьгӀазвахана тӀевахана бах, кхичара кхин бах догӀуна, иштта бес-бесара ойланаш юьйцу, но муха далахь а вайна хууш ма дуй тахана, хӀокху тӀаьхьара муьрехь догӀуна, хӀокху вайна юкъахь легаш долу хӀумаш догӀуна. Ас цхьанна кепара комментарий ца еш Ӏаш ву со. Делахь а, цкъачунна вайна хьагуш дерг хӀун ду, хӀара маршонан юкъахь, хӀара Нохчийчоь маьрша хилар юьйцуш керла юкъадаьлла чӀор дуй, цу чӀора юкъера вайна тахана оцу идейна лазаме долу хӀумаш дийлина цаьргара догӀуна. ТӀаккха хӀинца Хьусайнас динарг гуттар а лазаме ду. Цул хьалха хилларш а догӀуна, оцу блогерша а догӀуна, иза лазаме дара, хӀунда аьлча царна цхьа дика болх хилла гӀо ца хета вайна, но оцу вай араяьккхина идейна хуьлу зе новкъа хета вайна догӀуна. ТӀаккха хӀинца ала леринарг хӀун дара, Абу Халица а вовшах дийца а дийцинера, тхайн накъосташца а дийцина. ХӀума вай цхьа хӀун дара санна даьржина долчу хенахь хала дара, тӀаккха цхьаьний вайга хьо новкъахь къахьегийта аьлча, и цхьаъ долуш вай и къахьегар хир даций хиъначул тӀаьхьа, и вешан гуш болу некъ дӀа а кхайкхабина, вай цхьаъ болу ницкъ бина арадевллачул тӀаьхьа вай мораторий йира догӀуна, и хабарш зе хуьлий хууш. И мораторий гуттар а чӀогӀа марсабевлла, боьха дерг, чам боцуш дерг, маьттаза дерг, доцург ду и шадерг догӀуна, дуьйцуш иштта цхьа мотт беттар, шадерг гуттар а сийдош делира хӀокху тобанах мораторий йинчул тӀаьхьа догӀуна. ТӀаккха дуьхьал олуш дерг нахана дехьара, сехьара олу, и оццул догӀуна, и харцонаш, и доцурш дуьйцуш хӀума дича, цхьанхьа лайк хӀоттийча, цхьанхьа, хӀун олу цунах, цхьана кхечо яздинчунна догӀуна реза хилар гайтча а шена и нийса хеташ догӀуна. Иза а цунна бехке а дуьллуш, шаьш дуьйцучунца, шаьш лелочунца, и цхьана тӀегӀан тӀе а дуьллуш, и хӀума сецаш дац догӀуна. ТӀаккха суна гуш дерг и хӀун ду, цхьа вампираш олу, энергетический вампираш олу догӀуна, идейный вампираш олу. Шаьш деш хӀума дацахь а, цхьана хӀума дечу хенахь, цу хӀуманех яккхаш паразиташ хуьлу-кх догӀуна, иштта го суна и нах. Цундела аьллера ас догӀуна, тхайн накъосташна юкъахь и хӀума, и паразит а догӀуна, и организм ша, е дӀаяьлла ша, оцу организмах дӀахадо езаш ю иза догӀуна. И хьуьлла цхьа ден дан гӀерташ долу догӀун, дакъа санна капельница а тесна, переливание еш догӀун. Ас дӀааьллачух, любой лайк хӀоттийча а, даже цунах уьш беккъаш хилча а догӀун, цунах шура а йина уьш Ӏаш хилча догӀун. Иза аца шурех дӀахадо беза и нах, и хӀумаш сацо деза кхоччуш аьлла, иштта и хӀума ду тхан хьахаделла. Амма нохчийн къоман политикехь, аца политикан зене ден долчехьа, политикан критика йоцуш хир дац. Вуьшта оцо хӀора элири, ас элири, дӀаэлири, эццехь иштта дари, цхьаболчарна шаьш догӀун, сехьа болчу хенахь догӀун, дехьарнаш харц бари, хӀинца дехьа боьлучу хенахь догӀун, сехьарнаш харц буй бохуш, и эладиташ дӀакхоьхьуш, схьакхоьхьуш, ши позици догӀун, бакъдерг, харцдерг меттигашций хийцало моьттуш, нах бу цхьаберш дац догӀун, тӀаккха эрчо ю вайн юкъахь, и ма-дарра дича догӀун. И хӀума, Дала мукъалахь, и хьалха йинчу мораторийл чӀогӀа одностороннем порядке хӀокху агӀор, хӀокху тобано и хӀума саца а дийр долуш, хада а дийр долуш шегара. ТӀаккха хӀара вай нохчийн гулам хӀокху чат чохь догӀун, хӀокху чубогӀуш болу наха массара жоп далур дац вайга догӀун. Вай тобанан нах я шайн цӀашца бевзаш бу, я шайн некашца бевзаш бу, масала, Абу-Халид, хьо вевзаш ву хьайна ницкъ догӀун. Вай цӀарах кхин иштта и цхьанний кепара и хӀума хила дезаш дац догӀун. Масалан, протекторат аьлла, хӀума арадаьккхира вай политикехь догӀун. Нохчийн къоман тӀе протекторат вайна ца мега догӀун. Иштта хӀуманна вай критика а йина, йийр а ю догӀун, кхидӀа деш а догӀун, аларш бахарш кхин дехьа-сехьа вайгара, иншааллахӀ, цхьаммо хазийта дезаш дац догӀун. Ас хӀинца шолгӀа метта доккхуш дара хӀума. Хетахь вай декабрехь йира и мораторий догӀун. ХӀинца кхин цкъа хӀара хӀума тӀе а чӀагӀдеш, ас массарна нахана дӀа а хьовсийча, юха тӀаккха дӀабахка догӀун. Не то что и хӀума догӀун, дийцар догӀун, и лайкаш хӀиттина а царна оццул лазаме уьш елахь догӀун, уьш и бекха агӀо ю оцу хӀуманех царна, церан хабар декха агӀо догӀун, дӀаяккха езаш ю вай догӀун. Бан болх шорта бу тахана, болх новкъа баьлла боьдуш бу, оцу хӀуманаш отвлекаться дан, цу хӀуманаш юкъа ийзадайта гӀуллакх дац. Нахана цхьа шайна цхьа терго а еза, шаьш йийцинчу харцонаш цхьа реакцеш еза вайгара, уьш вайгара хила езаш яц догӀун. Вай маршо новкъахь мел верг хӀинца вайн гергахь цхьа берда бен бацара, иза гӀазкхашна бохк беларш маршо новкъахь берш. Оцу бердал сехьа мел верг вай цхьаьна толур ву аьлла хеташ, къахьийгира вай догӀун, тӀаккха и цхьаьна кхета реза боцуш, хӀокху бердал сехьа хӀуъа дичи цхьаьна кхетар боцуш, цхьаьна уьйр боцуш нах хиллера догӀун. Оцу нехан вовшах йолу хьагӀанашший, тӀекхохкарший, дийцарший, дегабаамашший, дукха хьалха шира гулделла оцу хӀуманашна, оцу хӀумане догӀун, жертва эр ду-кх вай, хилира вайх догӀун. ХӀокхунна хӀара, хӀокху бердал сехьа, и вай лерина болу берд бара, цу бердал сехьа берш цхьаьна тохавелча, церан ун вайх кхийтира догӀун, дац, вайн зене делира иза догӀун. ТӀаккха и вай бохуш дерг а церан массеран барт хин болу хӀума дара. Вай цаьрга дӀадаха бохуш берш церан барт ца хуьлуьйтуш долу хӀуманаш дара. Уьш царна дӀадаха ца ле, царна шайн некъ го, тӀаккха вайна хӀун го, цара и хӀуманаш дӀа ца дахахь, хӀора шена тӀе юха ца валахь, и вай боху цхьа берда боцуш бу иза догӀун. Маршонна новкъахьий, сехьа болчарна юкъахьий цхьа берда хила ца Ӏа. ХӀокху маршонна новкъахь бу бохуш сехьачарна юкъахь масийтта берда бу догӀун. И буй вайн муха гина масийтта шарахь догӀун, и ца хилийта вай гӀоьрчи, долуш дерг дан ма дуй, хьан новкъахь догӀун, цхьа ор далахь, и ор ду, хьан новкъахь цхьа гу балахь, и гу бу, ахь бац бахар. Уьш буй вайн гуш хилча, тӀаккха вайн вешан гуш дерг дӀакхехьа вай бакъо ю. И хӀума вай билгал а даьккхина, вай вешан новкъа дӀагӀур ду, иншааллахӀ. Оцу дехьа-сехьа берш, царна шайн вовшах кхидӀа а догӀун, кертал дехьа-сехьа хӀумаш кхийсала а догӀун, уьш цаьрга дӀасакхуьссийтар вай. ХӀокху тӀехь хӀара хӀума и ваьш хьалаьцна некъ догӀун, дӀабахьа вайн тахана аьтту болуш бу догӀун. И хьакхуьйсуш долу хӀумаш вай тергал кӀезгахь мел до, вай арабаьккхинчу некъах бакхар догӀун, оцу некъах догӀун лахлур ду. Замано хӀара политикан гӀуллакх цхьа сиха гучудолуш, кхунна жамӀаш сиха гучудолуш хӀумаш дац уьш. Цхьа мур тӀехбаьлла дӀабахча бен догӀун, цунна кхоччуш мах хадалуш бац. ХӀинца тахана дӀадоьдучу хенахь догӀун, цунна кхоччуш мах хадо, цкъа и тайпа аьтту политикехь догӀун, дукхахьолахь хуьлуш бац догӀун. Цундела вай лелош дерг Дала вай хӀун дойтур ду вайна ца хаьа дона, Дала цхьа кхетамаш белла вайна. И ирсанаш бу, уьш дӀабахийтина вай дона. Ткъа уьш дӀабохуш ца хилча, гӀарт аьлла дона, цхьа Ӏалашо хьалаца, иза, и Ӏалашо хьалаца цхьа дӀавоьдуш гича, оцу Ӏалашонна тӀехь цунна постоянство а гича, цу Ӏалашонна тӀехь цунна упорство а гича, цу Ӏалашонна тӀехь цу нахана а дона, цхьа результаташ гича, тӀаккха кхуьуш ю цунах успех дона. И бен вайн кхин дисина хӀума а дац дона, вайн некъ и бу, Дала мукъ лахь, вай и некъ кхидӀа бийр болуш бу дона.